hesitate, they brought us everything. Obuhwezi obu Kinyara Sugar Limited yaheereza abantu abu ebintu byabo byatwirwe omwijuzo gw'amaizi g'omugyera Kafu omu gomborora ya Kimengo omu disiturikiti ya Masindi burimu kiro z'obuhunga, ebihimba, shukaari n'ebindi bingi. I'm requesting the sub-county chief to distribute the needy people to develop or plant to grow themselves to live further. Ebintu ebi byakwatsibwa abeebembezi b'egomborora ya Kimengo abaraije kubikwatsa abantu abahikirweho ekigwererezi eki. Amaizi gakatutwarira ebyokurya byona n'ebijwaro byona, twikara aho omu bataka omu banyoro, ekyokurya busaho. Ebyokurya byange byona biri busakuriya, ebicoori, ebihimba, enju yange byona amaizi gakabitwara. Kassim Kabagonza ori omuhwezi wa chairman wa disiturikiti ya Masindi naagira ngu baamazire okurundaana amaziina g'abantu abaasiishikariirwe ebintu byabo. We have compiled enough information about them and we are ready to send it to OPM but because of water problem we didn't reach one LC that was Kayera. The road was impassable but now next week they are heading there compile also information from that end so that we can give a comprehensive list to OPM and we get assistance. Murigeyo omu maizi mureete nature obuhangwa bwebaririza bubairukire eyo bwonka nabwo muzweyo so tubasaba nekyarero kurigerera muzweyo nabari omu ruguudo murugemu kubanga muri ku risk y'amaani hati amaizi nigo gabaire naye omuntu asobola okuwabiramu emotoka. So ebihimba ebi baabaha n'embibo y'obucoori nituza kugihinga ahandi ahatari flooded and in the long term tubyare emiti turuge omu kisharara turinde eby'obuhangwa as per presidential directive. Baitu nimwebare kutwirukiira, naitwe nimutwijukeho, nimutureetera ekyokurya, akahunga, ebihimba, mwebare muno. Baakora munonga. Amaka g'abantu garikurenga 500 nigo gaasiisikariirwe ebintu byabo omu gomborora ya Kimengo. Gashakwa Ambrose niwe agaba Katoto.